Iha tersa semana ne'e, mais ou menus tuku 8 dadeer-saan oras Timor-Leste, Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, kaptura kondutór mikrolet ida iha Tasi Tolu, Postu Administrativu Dom Aleixo, hodi submete ba prosesu investigasaun, tanba la obedese ba orientasaun polísia iha terrenu. Tuir informasaun Polísia Tránzitu katak suspeitu ne'e sei detein oras 72, molok aprezenta ba iha primeiru interrogatóriu. Vítima ajente Polísia Tránzitu Marito Ferreira haktuir kronolojia akontesimentu katak kondutór ne'e la obedese ba servisu membru Polísia Tránzitu ne'ebé mak manda kareta sira ne'ebé mak sirkula iha área refere. Iha akontesimentu ne'e, ami hamriik hela iha estrada klaran. Bainhira iha ne'ebá iha dalan ne'ebé mak dalan kuak uitoan, ita tenke hamriik para ida-idak la'o tuir nia dalan. Se ida hosi terminál Tasi Tolu mai la'o tuir nia jalur, ida hosi ne'ebá mós la'o tuir nia jalur. Maibé, ida 010 ne'ebá, bá nia bá ho ko'alia telefone. Nia lori kareta sambil ko'alia telefone. Nia ko'alia telefone, depois iha ne'ebá ha'u manda hela. Nia langsung hakilar. Sees fatin ami atu liu. Ataka fali dalan ami liu fali husi ne'ebé. Entaun nia ko'alia telefone, ko'alia telefone ne'e mós. Hakilar. Ne'e mós iha infrasaun ida. Loos. Ha'u hakbesik ba, ha'u dehan ba nia, bom, fó ita-nia dokumentus. Ha'u husu dokumentus, nia la koopera, nia langsung hatán de'it, foti dokumentus halo saida. Entaun hakarak ka lakohi, ami foti xave, hodi hateten katak, depois mak ko'alia, tun mai ko'alia. Mas kolega tun mai la hanoin ida atu ko'alia ne'e la iha. Tun mai mak kolega loke liras de'it. Ami hasai de'it ne'e, kuaze ami na'in-rua dudu malu kala kuaze besik, ya besik 5 menit ida. Nia ameasa saida? Kolega tanba tun bá nia dehan só ho farda mak bele tilan, mas kuidadu hein sivíl. Nia to'o ameasa dehan karik ita-boot sira sivíl, mak ita-boot sira sei kuak. Aleinde ne'e, kondutór refere uza karta kondusaun la tuir kategoria. Suspeitu ne'e mós kontra Kódigu Penál artigu 243, halo obstrusaun hasoru autoridade públika liuliu polísia nia servisu, no artigu 244, la obedese ba servisu polísia iha terrenu. Napoleão Xavier, GMN.